Hai mam Hari ini aku akan share resep lagi nih mam Kali ini aku bikin kue kering Dan ini kue kering jadul Ini garing, renyah, ini enak banget Manisnya pas Bisa sebagai ide jualan Ataupun snack kecil di rumah Nama mau tahu gimana cara pembuatannya dan apa saja bahan-bahan yang dibutuhkan? Tonton videonya sampai habis dan jangan lupa klik tombol subscribe, like, share dan nyalakan lonceng notifikasinya. Nah ini untuk bahan-bahannya. Di sini ada 4 butir telur. Kita masukkan dulu ke dalam wadah atau baskom. Bahan selanjutnya, di sini ada gula pasir. Untuk resep lengkapnya bisa cek di deskripsi box di bawah dan ini ada satu sendok teh SP nah ini kita campur jadi satu kemudian nanti akan kita kocok hingga putih mengembang dan berjejak selama kurang lebih 15 menit atau sesuaikan dengan mixer masing-masing ya nah ini sudah seperti yang aku inginkan selanjutnya di sini ada tepung terigu protein sedang Tuangkan secara bertahap. Boleh menggunakan spatula, boleh menggunakan mixer kecepatan yang paling rendah, dan di sini ada tepung maizena. Tetap dikocok hingga tercampur rata. Bahan selanjutnya di sini ada margarin atau mentega yang sudah dilelehkan. Tuangkan ke dalam adonan dan aduk e, menggunakan spatula hingga tercampur rata. Boleh menggunakan mixer dengan kecepatan juga yang paling rendah, ya, Mam. Nah, hasil akhirnya seperti ini. Ini sudah seperti yang aku inginkan. Selanjutnya, sekarang akan aku tuangkan ke dalam loyang yang sudah diberi dengan e, olesan margarin dan ditaburi dengan tepung terigu. Katakan adonan. Selanjutnya, hentakkan loyang beberapa saat saja sebelum masuk ke dalam oven. Nah, ini sudah jadi bolunya. Sekarang akan aku potong-potong aja sesuai selera, ya, Mam. Tidak harus sama persis dengan di video ini untuk cara memotongnya. Untuk satu resep ini, hasilnya jadi banyak, sekitar dua toples. Nah, ini seperti ini. Nah, ini aku potong seperti ini. Selanjutnya akan aku susun ke dalam loyang. Nah ini sudah jadi, sudah aku susun Sekarang akan aku panggang dengan suhu 150 derajat celcius dengan api atas bawah Nah ini hasilnya, ini enak banget Ini manisnya pas, ini renyah dan ini cocok juga sebagai ide jualan Ataupun snack si kecil di rumah Oke mam, sekian video dari aku hari ini. Jangan lupa subscribe, like, share dan nyalakan lonceng notifikasinya ya, supaya nggak ketinggalan video resep menarik lainnya dari Wanda Ismail. Oke, terima kasih.